Kipa umin. Amasan, hitabang damna pha, phat pha eipeuva, Pa Pathen hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tunia hi, L Tulenphai te seh seh ahipon, C Lamjang te toh kahung kigom uva, Esther lekhabu a, Ahasuerus lengpa vaipoh laiya, Haman le Mordecai thusim hi kahin tho diu ahi, Pathen loupina dinga. Ahasuerus lengpa khatvei hung ding hih o. Chule Esther lengnu khatvei hung ding hih o. Chule Haman le insung mite khatvei hung ding hih o. Abanin Mordecai le insung mite. Anunga ding ho kho hile, ni khu Esther lengnu gan ahin, ni khu Ahasuerus lengpa gan ahin. Anung langa teni khu le bodyguard ahi. Tuin music system lam chu na suhto uva le, Pathen loupina dingin na ve pan tau hite. Lengpa na gam sunga hin na chondan thu nitlou mi, dan chom neiya mi aum e, sumang jeng tan. Juda mi thina ding ahim, hoidohna ngitin kigel dan, na um thip le thi tei ding nahi. Vo lengpa. Ipi hitam lengnu Esther, na deichan seijin, ka lenggam akeh khat gei hijongle, pe jenging kati. Lengpa lunglhai kachanna, kathum neipalpeh ding le, jingting jan en nekit o. Juda mipa Mordecai a, asomel kamu jing laisin, einopsah sah thei thil um ponte. Iding chu tabang loma, lunggim kipe nahi mo, jingting kaisang jing tengem. Jan thip noiya lengpa samang jalmo. Thil ching thu ho angai laijin Mordecai phatna ahedoh tai. Haman, lengpa damsot in ipi ham? Lengpan alungheina mi chu ikilo le natim? Lengpa lunglheina Damtheina pa chu lengpa ponchol loupi kisilpi hen, lengpa sakol chunga chongin, kai le hen sam le le kati lengpa. Adih e, chen lang lengpa kelkot hunga tou jing, Mordecai kabolpeh tan, kai len lang kasam le tan. Haman gilou lunggul pa chun Mordecai thina ding khel in, sapsetna cross a kikhai sang ta. Dai bang ada. Lungdon kana jingin. Alusuh tai. Haman insung Mordecai lalna achang jo tai. Esther lunggil a taona, Pathen phatthei asangin, huhhing loupi alo ta. Pathen thu, Pathen loupina dinga ithodoh nauva, Pathen phatthei eiboh peh tahen, kakipah e.